ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯇꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯇꯥꯡ, ꯅꯥꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯀꯩꯅ ꯇꯥꯡ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯅ ꯗꯨꯝꯗꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯦ, ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯥꯎꯌꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯤꯈꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯗꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯅꯗꯦ꯫ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ? ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯕꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗꯧ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯧ ꯅꯧꯕ ꯂꯦꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯉꯝꯖꯗꯕꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯐꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯐꯤ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯪꯖꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ, "ꯃꯧ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ." "ꯑꯦ, ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ?" ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯗꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ." "ꯑꯁ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ, ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯎꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯀꯩꯗꯧ ꯅꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯪꯖꯩ, "ꯑꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" "ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯊꯔꯣꯈꯣꯏꯗ." ꯁꯥꯎꯔꯪꯅꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯆꯥꯗꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯨꯡ 10 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ." "ꯏꯃꯥꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯊꯩꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ?" "ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯛꯄꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯏꯆꯟꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯃꯥ, ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧꯅꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗꯗꯤ ꯉꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯗꯕꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ, ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯦ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩꯁꯤꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯆꯨꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯅꯅꯝꯃꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ, ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯒꯅꯦꯕ." ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯐꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯜ ꯅꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯠꯅ ꯋꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯩ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨ
kusumna kuptuna thamnaba hotnarabasu mapal thorakle. Yuhenbido lekai potha sangda miwa ngangnajaba pamjaba mausingi marakta phamli. Machi amadana ludo sanai, machi amadana aki amau phirol puthoktuna utli. Maya maraktuda thoinusi yauri. Linthoiga nganbaga maphamse lanna chatkibaduda miwagi iwa inildo khangan kankhalei. Nupi ngakani chepthaduna chatkriba pakhang laisa ani dubu yenglaga horei. Haima, kusumgi macha nupi ahaldo natro sibo. Kadai, nupi man hairakliba aduda uhodaba nupi amni nasu hangengi. Yenguni he Yuhenbi nasal nupi nu natro. Yuhenbi su kwa saiduna yengi aduga khummi. Mani che, tan jare khaladuna horei. Noi bu kaimta ngang saidrabro. Nongan badagi numit taba phau lekai nupa asiga chapminadana sumai leiribase warak watimu. Kusumdabu ngaurabro chingle nupi thikibadagi mapasu thorakhidre angaw phaidongna su tawri haina tai mao nangdi karam haina leiminari. Yuhenbisu isaw-sawna khummi. Khagza laksadeda nongma taine moi gon sinazade iwadu phau numidang khaktani kaunaba atai matamdane unade uningba yengingba poktiba makhoi mama macha singdo. Hai, adu wana mo chanadana leidok saro napam su nungai yai phai nupa du ko pura lei thokrodana apangbi nasa nungai le loire lemba su dama da phabani pathong maram khangdaba makhoi marakta leibado nawado manglaba wakai ngang mapam jaba nupi amana hairakpani maduda thoinu su wapang silei phaba haiba bune pharam khrabani haibana marolam me ilamliba khoida ba leiramlibani Ningol yung gaibi aniduna ne mama petha sinabi adugana pauza sa tamsinbadagi hat ke tupki haibangam laklabani. Ha haingonda su kaudre makurada su kaukidre sare kan khraba icheni na chinthi haini. Aina khangbadadi kusumdo ipangpang sana uida wakhal no oido ro. Nupi amani phaphadok na hairakpani maduda amana amo kochi kochanduna nganglei. Toksinari ba hai khraba nupi ni mawa mapuroi badubu atopa nupi purei haiduna tangthokpa ngamli baduni masa nupa de insilaga thangni yalhange tawi haida ine thoinu tawri bani isi aikhoina tamthok tabagi wani imai pema itheido macha singde insininduna phuhalli bani do singane kangthok sadrabani phattaba tarani haidana makoina ngangnari bado ngasaidagi tumin tarambi ahal oirabi nupi imna chairi imayam dubu. Hey, tumi layu sinthi bisa. Wakai ka hena ngangnaganu. Migi yung kairaga nungaiba tawganu. Mado nasada loina hanjilakadoribani. Adok nungaiba punbadi niya kaide miwa ngangnaganu. Noi nupado na nupi atopa puraklaga laiminawa ngamgadro chinthi bisa. Asumna chairakpadagi mausingdo tumi lainaki thoinuga Yuhenbiga miwa ngangnaba peladuna hanminarakle. Lambida thoinuna masagi phatraduna leizaribi Yuhenbida mai amu kamsilei. Imoi bema phatkidra potni nakhoina nemdo. Laiminabana marolam nungaitabane. Aduna ne sambal khanaraga changnadribasini. Mataudi monmani machin makha phabani. Thoinugi waduda Yuhenbiso pamjaduna leibaga taningba wa hairakpada manazaba adugi waduda sumna hairi. Wahapagiti karigi hairuni domsa. Imoi bema haini machindadi mabuktana hu phumba. Macha nupa hek leiraba thabak pharaklani. Aise machagi mamangda phatti hainaba. Ningolani sisu mahani. Amana nongan marai numita phau phisa kolda tum. Amana pari ni khangde padri ni khangde. Larik ta tawle. Ai nya yam lai ningdri domsa. Aduni lakpada ngairiba nang phawa makhoi marakta leningde. Adudi nakududi karam hai leiningamgani. Maram laitana hanuraba makutuna nupi thirakadro khallu nangsu. Yuhenbisu hanadagi mabuk phattaduna leibaga hina phattana khanba henjankre. Thongal changlamdaini thoinuna mihu mukamsilei. Inomsana haigadabadi pangkanu ko asidani kaidobagi nungayai phana lakpa imongna masida moigi mathi makumpura leigadorno khuzapina chaplaga pu kholembado adugane adanu aini leithoklu moiga leiminabada nangne suknung ngairo ko singu mau singu ko
ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯩꯗꯅꯤ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯧ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯝꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯈꯞꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯉꯨ." "ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ? ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯈꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯧꯅ ꯎꯕꯤꯅꯨ." ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯌꯧ ꯌꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯁꯨꯕ ꯍꯥꯝꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅꯣ? ꯃꯧ, ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯋꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯧꯅꯨ, ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯠꯂꯨ." ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯩꯅꯤꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯑꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ." "ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯏꯊꯧ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯕ ꯁꯪꯗꯦ, ꯅꯪ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯨꯔꯒ ꯋꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ తాꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯑꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯗꯅ?" "ꯍꯣ, ꯅꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ." "ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯅꯦ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯐꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯋꯣ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯨꯛꯅ ꯎꯔꯣꯏ." "ꯍꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯎꯕꯤꯒꯅꯣ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯧꯅꯅꯦ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯃꯧ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯦ, ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯆꯩꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ "ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯤ, ꯀꯇꯟ ꯆꯨꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯐꯧꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯃꯧꯒ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ." ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯛꯇꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ꯫ ꯈꯠꯅꯕ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ, "ꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯒ ꯒꯥꯒꯥ ꯌꯥꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯗꯤ." "ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯒꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯒꯦꯔꯥ ꯈꯣꯠꯀꯦꯔꯥ ꯂꯩꯔꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛꯀꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯪ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ." ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯂꯦ꯫ "ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯍꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯤꯗꯅ ꯅꯋꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯤꯔꯒ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯁꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯕ? ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯦꯗ, ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤ." "ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯅꯠꯇꯤꯛꯂꯥ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯕꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯤ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯗꯩ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯆꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯜꯂꯛ ꯄꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ "ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯅꯝꯃ!" ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯆꯟ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯁꯥꯎꯒꯟꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯝꯃꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯐꯤꯁꯥꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯖꯤꯟꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯣꯠ ꯃꯇꯦꯛ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Ichandi madu udabana Yuhenbina fubadagi masamana ipa pharaba mapi marol mathong maram khangdrabi mamabu haugatpiri masamana nanthabiri Ima sokpro kaiginu sumai toromise Ho nupa aigi ko kai remi as da chanu pisida aibu hat ka toremi Yuhenbina nong khongbagum hek khak lauduna kaplakpani kusumgi changa pakhatna Yuhenbida yenglei Makoini su ure Yuhenbigi makoktagi I mayam chentharakliba I mayam da ubada ichangi mihul lawa yaukre mababu hundoklam manamai manak chensili Inama ai soikibane kyam soklage Asokpado yenge tawi adobo Yuhenbina ichanbul aktani thorai ichan su upsinlaga tore mikupsida lemba su thenglare Hai kadongarage nupi Yuhenbidi kheng mayamduna ubada turibi machalbu haugat piramda chensinki ichan su pakhan haugatje aduga mabungda haizarai Tajo ai soikibada Tajo Khayang ang machaga imagana aibu thabak suningdi haiduna phubani imana ibu phubadi ai kaisu saudi aduga ichal makni khanjari bi angangna samphoiduna koksi phisa kolsida isin biri bani Ichan hage tawrakpa wafamda loisinjada samjan sajanba wahai mayamna kapsinbiraklibani Yuhenbina lembadi ngangakle mama amadi machalbu yenglei uriba sakpamsingduna Yuhenbigi wado minambani takli Mamagi oiriba phibam aduna suhina takli mamabu Yuhenbina phubirabra Yuhenbibu machalna phuribra khanjanare mama amadi machalgi piroinaba mitnamba yaudaba matauduna Lembagi fathanabagi thauna oirambani adubu hairi Yuhenbida Soklibase hana yengukisi Yengbiranu nangbu nungsibagi nanakta laklibase asomna ibu otnaiduna taunabagira Narem khakina channupisina aibu ko phauba thugaiduna phuraba phauba tumina laisinba mafamsida ai siragane nang pelo Lemba imau kayam soklaba hingsabi mama machasina imau phubirabani Inom jasune makhoi go sinaba tanduna chaglaktabani imause aranba tarani haiduna laglibani Thoinusu toksinaduna chensilai magi michanga ma laklabada Yuhenbi kapsil lauksinaba horakle mi sikina khibakum law khongba horakle Hoi ma na chabu nungsi bidrabo aibu lawbala o Ima ipana yadaba nupasida nungsiribani da ko haidana nungsiba mana helina natungila kibagi nungaibado na cha phangle mama mapana haiba indabagi chera phangle Inama aibu inama da khut thakibra adu oidaba ngangbiriba gaigino Ichan hairakpani maduda lemana khanglaw lokhalei tumilayo Ichan khangpre khangi kusum hairei Lemba Thoinusu matang jaringida kamsinba yaba kamsilei Inom jana nungtigi ubado hairage Lemba nangni hek sathokibadagi nama amadi nachalani sina manaduna ne imaubu olibani ngangbaga saibaga mapa mapu panduna taba hiba ngamanati aikhoini hairurabasu mihu sangbatai ngasi khaki malomna imaubu asumna makok thugaiba ngamgadro mama masa changduna imaubu hatke tawbani masi phawba tumin yengduna laigadoribro Machal mamani henbani aina sikibado mamit pena yengzausana Lemba magi nupi kaubanina ikhengni yomduna leibado nungairaktre masanik bahuragle Inama asu oidaba ngangli kaigino Hey machinsi sumkhumine aigi imangda fawba sumna ngangba sakpa ngamlaba sinadi ai leitaba matamdadi kari oiramgane Lemba si haiduna machalbu phuba horai makhoiga chahi yamna khenana pokpa ichanni Aduna bo angang masa angang macha haibadagi hendabani Adubu ngasi achum aran khangda pokpadagi mitna kanna yengsaraktribi machalbu khuthare Ibungo Lemba adumna tawgano nachal landabani Lemba Kosumna khamjaba takhidre Yuhenbisu howna kapli Yuhenbina kappa mikap kholduna hina lomna lawkre Makhutna phurambadagi mitna uba mafamda leiramba chai paikhatuna machalbu phuba horakle Kosumna khambada Lembana ichanba imungda pusilkiduna thonglon silaga makhut pena phuri ichan su kaptuna haizai Tajo ai laleba mutung tawzaroi aibu phubigano tajo ai lanjare inamada waham ta haizaroi tajo
मान हाइरिबदो ताबीद्रबदा मबुंगी मखोंग कोंदुना तासो आई मतुंग तौसरोइबा आइबु फुबिगनो आई लांचरे करी लानवा करी की तासो नंग मुलुना चाना तौरबगी महिरा नंग द हालगा लोइरे सी हाइदना मिनुंगसी पुम्मा मांखिदुना मचलबु सेतोक्तुना अदुमा फुबिरी कुसुमना थोंग थिंदुना कपली लाउरी लेम्बा नचलदो सिबा तारे खरा फुरबदी तोकलोबा नचलदा नंगना फुरिबदो चैनादी इमादो ओइना फंगलेने इमा कइनो तौरिसिबो चथोकलुबगी हलकली बेलिनथोइना पाखतना हंगलकपनी गानबसु यावरकली कपना लाउना ताबदा चंगलकपनी लेकागी मी मखैसु परिंग साना लेपतुना यिंगने कुसुम अंगावबिगुम गानबा अमदि लिनथोइगी नाकता कपलरे नंग तासोगना अंगांगसि फुरे अमुक्ता खामु इचासे सिबा तारेने नखोइबो इमा आई हमता खनबियो इमा इचे तासोगसे हमता खामबियोबा आई हम नारे इचे इचन की मिकपसिदा लिनथोइ मपी तारे थोंग थिंदुना कपले गानबसु पंथदे थोंदो अनिरक अहुमलक थौना फुदोक्तुना काउथेकले थोंदो फकाइरे चंसनदुना गानबना लेमबबु सुकोन कोनसनग्रे लिनथोइगा कोसुमगने इचनबु कोनसनग्रे चैफमने योमले इचनगी हक्सांग पुंबा लिकलिबा फुरित फावबा सेगाइबा मफम यावरे अंगौबु फुरितु ई दैबा सरुक यावरे थोलेबि उनसानी मबुंगी चैफु अदुदा ई थोकलोइदबा लेते लेमबबु इंथोकलमलगा गानबसु इचनबु येंगलकपदा ओइरमलिबा मतौदो उबदा ममित्तगी मपी चेंथखिबा खंगौदे पोकमिन्नदबा गानबना इचनगी मतौदा थवाई सोकना कपलगा लेमबा महांगनदी मचलबु सागुम मिनुंगसि पोक्तना फुबिरे असुमना तौबा हौनब्रा इलांग लांगजदुना तलैबनी मतौदो उबदा चिनिया क्रकक चिक्तुना खांगले गानबदी कपपदा ममा मचेबु कौबा फावबा ngamjadre इचनदो मखोल थोखिद्रे मधु फावबा पेंजदुना लेमबदो अमुकसु चोंगसिलगे तौई हे मतुंग सुबा थबकसे तौरमलबा आइबु फते हाइगनु दागानबा आयम तकनबियो आयम किसे दागानबा ममा मचेबु कौतुना कपत्रे गानबदो ओइना कौतुना कपले मरमदी लेमबबु कनबा ngamgadabase गानबा खक्तनी हौजिक लेरिबा सिदा गानबसु कपतुना इचनगी नाकता चंगसिलगा कई किरिनो दागानबा लेरिसिदि तौसिनरिबनी अखोइना लुना साना मतिक तौरे मतिक नवांगी लेमना सप्त्रा तौदुना हाइरकपनी गानबदा लेमबदा ओनसिलगा तोपिरोदा लेमबा अंगांग सालगे हाइब्रा असुक थीना मुफुबा नौजरिबा मसा पुंबसे मतत मतत तले ईनु योमे अदुक नुंगसी यावदबा हाय गानबा नंग सिदा केदौबा लाए हा इसल वारक सबनी नथौ करी लेगे अंगांग से एगिसु इचलनी सा नंगना हात्रिंगीदा अंगांग से एगी युमदा थमुरनी लेमबदगी इचनदा माय ओनसिलगली चैना खांगबा मदी अकीबने योमलिबी इचनगी मतौदा गानबा कपतबा ngamdre aduna hairei बेमलिन थोय अंगांग से हॉस्पिटल पुनबा तौसी हॉस्पिटल पलकपदा लेमबा चेंथोखरे युहेनबिगी मनाक्ता कुसुमगी चिम्बालदगी वाहै अमता थोखिद्रे मचाबु वारौबगी मपी लेपा लैतनदि चेंथरी मचा नुपाबु थमोय यौना वारौखरे मचलनी अदु वारकपगी खुबाक नुखुतनमना सेत थादुना फुबदा असुमना वारौरमलोय असुक तमथीना हातके यावना फुबीबा येंगबा ngamdre खांगबा वारे कुसुमगी मतौ लेमबना युहेनबिबो येंगबा थोरकपदा थोइनु यावना लेकाइगी मी खरा असोकपदो येंगलम्मी अदुमना तौरिङैदा गानबना इचनबु फुइना योमसिलगा थांदोरई इचनगी मतौ उबदा मिपुम खुदिमक्तु सुंगनै मरम खंगदा मबित्तगी मपीसु तारकनै चैफमदुगी चैना सिंगदुना लापना थमख्रगा गानबगी थबाकता मकोकतु ngatharaga मिट उशिनलगा पोखिबा अकीबदो खांगजे योमलिबा फीदुना खुमजिनलगा थम्मा ngamdre इचनगी सेलदा तोंद्रबा मखोंगदगी ई मरिक मरिक तारकपदो उना होई मयामना इमोट मोटकी मखोंग अदुसु गानबना मपी ओरोरो ताबो मखै चिन्या चिक्सिन्दुना कनाबसु हन्ना येंगलमदा अंगांग असिबो पुदुना चटकी पोकमिनबा मबोंगमक नत्रबसु गानबगी थमोइदा मिकुपसिदा फावखिबा इचलबु मचल अमगुम नुंसिबगी इहुलदो हंथबा लेखिदबनी तुंगी पुंसीदसु लिंथोइगा कुसुमगसु कपतुना अंगावबिगुम गानबगी तुंग इनखी ओइरिबा फिबमदुदा येंगलिबा उरिबा पुम्मना लेमबबु थीना चैनखिमदो लेमबगी नाकोंगना तसिंग तसिंगना ताहौवी
ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯐꯨꯈꯤꯕ ꯈꯨꯕꯥꯝꯗꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯅꯤ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯩꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯩꯅ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯀꯞꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ, ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯪꯉꯤ, ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯉꯛ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ ꯇꯥꯆꯧꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯇꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ꯫ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯦꯁꯕ, ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯖꯕ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ, ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯔꯝꯗꯨ ꯍꯟꯊꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ, ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯐꯨꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯄꯣꯛ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯆꯧꯅ ꯐꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯀꯣꯛꯎ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯀꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯆꯟꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯟꯗꯣꯝ ꯂꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯃꯆꯜ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ ꯐꯨꯔꯝꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯊꯦꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯛꯈꯤ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯗꯥꯉꯥꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯇꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ꯫